A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Fa in qulta fa hadza amrun batinun ya'surul ittila'u alaihi, fa kaifas sabil ilal khalasi minhu? Farubbama yadhunnu sa'il annahu radin, wa la yakunu huwa fil batin radiyan. Fa aqulu, wa lihadza tarakal muttaquna su'ala ra'san. Fama kanu ya'khuduna min ahadin syai'an aslan. Fakana Bishri la ya'khudhu min ahadin aslan illa minas Sari rahmatullahi alaihima. Wa qala, li'anni alimtu annahu yafrahu bi khurujil mali min yadihi, fa ana a'inuhu ala ma yuhibbu. Wa innama azuman nakir fi su'al wa ta'akkadal amru bit ta'affuf lihadza. Li'annal adza innama yahillu bi daruratin, wa huwa an yakuna sa'il musyrifan alal halak, wa lam yabqi lahu sabilun ilal khalasi, wa lam yajid man yu'tihi min ghairi kirahatin wa adza, fayubahu lahu dzalika kama yubahu lahu aklu lahmil khinzir wa aklu lahmil maitah, fakanal imtina tariqul wari'ina. Wa min arbabil qulub man kana wathiqan bi basiratihi fil ittila'i ala qara'inil ahwali, fakanu ya'khuduna min ba'din nas dunal ba'di. Wa minhum man kana la ya'khudhu illa min asdiqaihi. Wa minhum man kana ya'khudhu mimman yu'ti ba'dan wa yaruddu ba'dan, kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil kibash was saman wal iqti. Wa kana hadza fima ya'tihim min ghairi su'alin, fa inna dzalika la yakunu illa an raghbah, walakin qad takunu raghbatuhu tama'an fi jahin aw talaban lirriya' was sum'ah, fakanu yahtarizuna min dzalik. Fa amma su'alu faqad imtana'u anhu ra'san illa fi maudhi'aini. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta, jika kamu tanya, fa hadza amrun batinun, maka bermula ini itu perkara yang batin. Ya'surul ittila'u alaihi, yang rumitlah melihat di atasnya, mengetahui di atasnya. Fa kaifas sabilu ilal khalasi minhu, maka bagaimana itu jalan kepada kelepasan daripadanya? Nah, jadi soal watée tameulakée bak ureuëng, ikhlas ngon hana ikhlas watée ibi, ridha ngon hana ridha watée ibi, untuk tateupeue ata nyan rumit, hana gampang. Pakon? Sebab peukara nyan adalah peukara batin, peukara nyang hana tateu'oh uko seucara lahé. Sabab jih buet lam até. Jadi susah untuk tatebak-tebak, susah untuk taterka-terka. Ma watée lagée nyan, kiban cara kamoe nyoe supaya beuglah daripada pemberian-pemberian nyang hana ikhlas, nyang hana ridha. Bék sampai roh meucok pemberian ureuëng laén nyang ijih ijok hana ikhlas, karena na tekanan sagai, karena na tekanan perasaan. Ban cara nyan. Sebab meunoe, farubbama yadhunnu sa'il annahu radin. Ha, maka terkadang-kadang disangka oleh ureuëng nyang meulakée bahwa sungguhnya seseorang itu ridha. Sebab kadang-kadang meunoe, watée tameulakée bak ureuëng, geutanyoe ikhlas teuh. Tasangka bahwa ureuëng nyan ibi keu geutanyoe situluhi. Wala yakunu huwa fil batin radian. Padahal tidak ada ia pada batin itu ridha. Geutanyoe, watée talakée, watée ibi keu geutanyoe nyan, si geutanyoe tulus teuh tasangka ikhlas. Padahai lam até kadang-kadang hana ridha, hana ikhlas. Hai, watèe taeu tampak lahé jih ka tatanyong lom. Ikhlas, Pak? Ikhlas, ikheun. Man tapike nyoe ka ikhlas, tapi keu lam até gob ka hana tateupeue nyoe pakriban peue biet-biet ikhlas ngon hana. Jadi, supaya bèk roh kamoe nyoe meucok sesuatu pemberian dari ureueng nyang ibi nyan hana ikhlas, nyan kiban cara jih jak seulamat teuh. Sabab buet nyoe, buet nyang han ék tapastikan. Sabab buet lam até, hana tapastikan nyoe biet-biet ikhlas peue hana. Sabab dak ipeugah ikhlas that, kadang-kadang bak ipeugah ikhlas nyan, keu nyan hana ikhlas hai. Ban cara nyoe jak seulamat teuh. Ya, meunyoe nyan tatanyong bak Imam Ghazali, maka geujaweueb cara jih. Fa aqulu, aku jawab, aku kata. Lihadza tarakal muttaquna su'ala ra'san. Karena ini, meninggalkan oleh ureueng-ureueng yang bertakwa akan meminta sama sekali. Karena na keraguan, na keragu-raguan nyoe. Sabab peukara nyoe peukara lam até, Pak, eh. Ikhlas ngon hana ikhlas ureueng watèe ijok keu geutanyoe lam até, Pak, eh. Sehingga karena ata lam até nyoe hana tateu'oh pasti, maka karena alasan nyoe keuh, muttaqun, ureueng-ureueng nyang bertakwa, ureueng-ureueng nyang teumakot keu Allah, maka geuhindari beutôi-beutôi meulakèe-lakèe bak gob. Tarakas su'al ra'san, sama sekali han geutem lakèe bak gob. Sabab pakon? Meunyoe ka geulakèe, watèe ijok eunteuk hana geuteu'oh pastikan ijok nyan beutôi-beutôi ikhlas atau karena na teukanan. Atau karena hana mangat, atau karena malèe ngon ureueng laén. Maka geupiléh jalan nyang paleng seulamat, hana geumeulakèe-lakèe bak ureueng. Fama kanu ya'khuduna min ahadin syai'an aslan. Maka tidak adalah mereka mengambil oleh mereka itu dari seseorang akan sesuatu sama sekali. Sehingga ureueng nyoe na nyang pernah hana geuteurimong sesuatu pun dari ureueng laén. Ha. Hana geuteurimong dari ureueng laén. Sama sekali ju hana. Geumeulakèe hana, malah kadang-kadang na tanpa geulakèe jak jok, tapi hana geuteurimong, hana geutueng. Geumeulakèe tika hana. Ha. Jak jok keudroe tanpa geulakèe na nyang han geuteurimong. Pakon iya that. Fakana Bishri, Imam Bishri, la ya'khudhu min ahadin aslan. Tidak mengambil ia daripada seseorang sama sekali, illa minas Sarri rahmatullahi alaihima, kecuali daripada Imam Sarri rahmatullahi alaihima. Beutôi contoh Imam Bishri. Imam Bishri nyoe tokoh sufi nyang udeb abad ke-3 Hijriah. Nah, Imam Bishri. Jadi, Imam Bishri nyoe luar biasa. Keusufian Imam Bishri nyoe luar biasa. Dumna luar biasa. Ha. Imam Ahmad bin Hambal nyang gurée geuh keu Imam Bishri. Imam Ahmad bin Hambal. Geumeugurée bak Imam Bishri. Dasar Imam Bishri nyoe kon dasar ureuëng saleh cit. Maksud jih kon dasar gobnyan dari dasar kon gobnyan dari ubeut geuh kon ka jeuet keu sufi. Dudoe. Ha, sehingga dalam sejarah bercerita tentang perjalanan udeb Imam Bishri. Imam Bishri nyoe ureuëng-ureuëng, kan tinggai di Baghdad. Tinggai di Baghdad. Jadi kan ureuëng biasa. Cuma bak saboh uroe, teugeujak bak saboh teumpat, geukalon bak keureutah na meutuléh nan Allah. Beutôi contoh, meuseu meutuléh bismillah. Na nan Allah na bak keureutah nyan. Keubeutulan keureutah nyan meutik-tik. Ka kuto inan. Hai meutik ateueh tanoh. Habéh meulabu. Ha. Watée geukalon nyan meugeudum lam jantong geuh. Han jiteurimong lé peurasaan geuh. Keureutah meutuléh nan Allah tapi meutik-tik. Ka kheueh geucok keureutah nyan lé Imam Bishri. Geucok, geurhah, geupeugleh, geusampôh, geumita minyeuk wangi, geulab minyeuk wangi, Ngon keureutah nyan geucok keureutah nyan geupeuduek bak saboh teumpat nyang teujaga. Ka keuh dudoe. Watèe malam jih, lam teungeut geuh, meutrok teuk lumpoe. Trok lumpoe, sang-sang na ureueng kheun bak gobnyan. Na ureueng peutroh peusan bak gobnyan, "Hai Imam Bisyri, hai Bisyri, gata ka tameuseuleuah, tapeugleh, tajaga dan tasucikan nama Allah, maka Allah akan mensucikan gata dunia dan akhirat." Seumeunjak uroe nyan keuh, geurasakan lé Imam Bisyri, gobnyan lam peurasaan gobnyan, lam jiwa gobnyan, geurasakan na sesuatu nyang mulai berbeda. Meusabab deungon keureutah bunoe. Maka beurangkat dari inan keuh, dudoe Imam Bisyri tumbuh menjadi seorang sufi besar yang juga menjadi guru bagi ulama-ulama besar. Salah satu jih adalah Imam Ahmad bin Hambal. Dudoe gobnyan tumbuh menjadi ureueng nyang zuhud that. Ureueng nyang zuhud. Sehingga bagi Imam Bisyri nyan, gobnyan pajoh makanan nyan hana biasa. Kiban makna hana biasa? Gobnyan hari-hari leubeh le geutheun deuk ketimbang geupajoh makanan. Leubeh le geutheun deuk uroe daripada geupajoh makanan. Nyang keudua, sering that Imam Bisyri nyoe, sehingga sampai geular gobnyan Al-Hafi. Pakon digelar dengan Al-Hafi? Al-Hafi nyoe makna jih ureueng telanjang kaki. Jak beurangkaho hana pakai tilop kan. Peue hana pakai tilop? Karena gobnyan ka geurasakan lam jiwa geuh bahwa gobnyan lam udeb nyoe berada di hadapan Allah dan selalu dalam pantauan Allah. Sehingga gobnyan ka geurasa bahwa gak pakai tilop nyan mengurangi adab gobnyan di hadapan Allah. Sehingga hana pakai tilop. Sehingga gelar-gelar geuh Al-Hafi. Nah, dalam konteks lakée meulakée, Imam Bisyri nyoe hana pernah gobnyan geuteurimong sesuatu pun dari ureueng, keucuali nyang geutueng gobnyan dari sidroe ureueng sagai. Ha, illa min Sarri, keucuali dari Imam Sarri, nyang geuteurimong nyan dari sidroe ureueng sagai, yaitu dari Imam Sarri, Imam Sarri As-Sakati. Hai Imam Sarri As-Sakati, meunyoe Imam Sarri As-Sakati nyang tukang jok nyang geuteurimong, tapi meunyoe ureueng laén han geuteurimong. Soe Imam Sarri As-Sakati? Imam Sarri As-Sakati nyoe adalah pamannya Imam Junaid Al-Baghdadi. Ha, paman geuh. Meunyoe tanyoe pun apa? Apa dari Imam Junaid Al-Baghdadi. Dari Imam Sarri As-Sakati nyoe tok geuteurimong Imam Bisyri. Meunyoe gobnyan jok geuteurimong, tapi meunyoe ureueng laén jok, han geuteurimong. Man pakon meunyoe dari Imam Sarri As-Sakati geuteurimong, dari ureueng laén han geuteurimong? Wa qala, dan berkata ianya Imam Bisyri. Pakon? Hai, peugah keudroe geuh alasan peue jeuet geuteurimong meunyoe dari Imam Sarri As-Sakati. Li'anni alimtu annahu yafrahu bi khurujil mali min yadih. Karena bahwa sungguh aku yakini bahwa sungguhnya Imam Sarri itu bahagia ia dengan sebab keluar harta daripada tangannya. Peue jeuet meunyoe dari Imam Sarri As-Sakati geuteurimong? Meunoe, sabab ka seb that geuturi. Meunyoe Imam Sarri As-Sakati nyoe, nyan gobnyan cit bahagia geuh meunyoe iteubiet harta dari jaroe geuh. Kebahagiaan Imam Sarri As-Sakati nyoe saat gobnyan mampu geusalurkan harta nyang geubri lé Allah, rezeki nyang geubri lé Allah kepada tempat nyang semesti jih. Jadi, meunyoe ka iteubiet harta dari kekuasaan, inan kebahagiaan. Sehingga Imam Sarri As-Sakati nyoe, nyan gobnyan meunyoe na rezeki, meunyoe geubri rezeki lé Allah, nyan ka susah geuh. Pakon susah geuh? Sabab gobnyan han ék geuingat. Sabab gobnyan han ék geubayangkan beban nyang harôh geutanggong uroe akhirat apabila gobnyan lam udeb nyoe até geumaté na geukeubah harta nyang gohlom teumanfaatkan pada jalan nyang seharusnya. Bak geupike hisab uroe akhirat. Ha, itu mikir. Sehingga watée na harta, na péng, harta dan péng nyoe geupandang sebagai beban. Nyang keujeuet, watée teubiet, bahagia keuh. Pakon bahagia? Sabab beban. Teutrok péng nyang ka trok beban geuh. Watée teubiet, nyan saban lagée teubeuet labang bak ulée geuh. Sehingga watée teubiet péng bahagia geuh. Karena meunan akai Imam Sarri As-Sakati, beutôi-beutôi bahagia geuh gobnyan meunyoe teubiet péng dari jaroe geuh, maka Imam Bishri geuteurimong khusus sitok dari Imam Sarri As-Sakati. Ha, karena bahagia geuh meunyoe geutem, meunyoe na ureuëng teurimong seudeukah gobnyan. Maka fa ana a'inuhu ala ma yuhibbu. Maka bermula aku, neupeugah lé Imam Bishri, aku bantu akannya Imam Sarri di atas barang yang menyukai ia. Man até geujok lé Imam Sarri pakon geuteurimong, karena geuteupeue bahwa Imam Sarri As-Sakati nyoe bahagia geuh watée teubiet péng dari jaroe geuh. Nyan gobnyan geujak teurimong pemberian Imam Sarri As-Sakati sama dengan geubantu Imam Sarri As-Sakati jak bahagia. Sebab ka meunyoe geutem teurimong lé gobnyan ka bahagia geuh. Jadi untuk geubantu Imam Sarri jak bahagia, maka geuteurimonglah pemberian. Maka bacut tahu ngakai nyoe, na ureuëng jok sit tateurimong, jak bahagia ureuëng jok. Nyoe kan? Kan jareueng teuh nyang tatulak. Hai, jak bahagia ureuëng jok. Tacok akai lagée akai Imam Bishri Al-Hafi. Ya, man beda sagai, Imam Bishri Al-Hafi geuteurimong beutôi-beutôi dari Imam Sarri As-Sakati. Man jameun nyoe. Aléh na mantong ureuëng lagée Imam Bishri As-Sakati, mungkin sang nyang jok-jok keu geutanyoe nyang bacut saho keu Imam Bishri As-Sakati. Sehingga tanyoe adak tateurimong, nyan niatkan laju untuk tapeubahagia ureuëng bi. Lagée nyan model dan karakter ureuëng sufi-sufi awai. Ha. Sehingga wajar lam udeb ureuëng nyoe geureumpok sesuatu yang istimewa. Pakon wajar? Karena memang lam udeb geulakukan hal-hal yang istimewa. Hal-hal yang luar biasa, sehingga geutemukan lam udeb perkara yang luar biasa. I geutanyoe han tatem peubuet buet nyang luar biasa, tem lagée gob dan ka jeuet. Maka karena tanyoe han tatem peubuet hal-hal yang luar biasa, maka tanyoe han item jeuet keu ureuëng nyang luar biasa. Han tatem. Ureuëng nyang tem meurumpok, ureuëng nyang han tem hana meurumpok. Ha. Karena kan untuk menjadi ureuëng yang luar biasa dalam udeb nyoe, teuntée lam udeb nyoe harus geulakukan sesuatu yang luar biasa. Meunyoe lam udeb nyoe, ha, tanyoe hanya mengikuti kebiasaan manusia-manusia pendahulu tanyoe, ta-eu gob. Ha, i gob kiban biasa. Itu nyang pih meunan. Meunyoe tanyoe taikuti jejak-jejak biasa sebagaimana nyang ka ipeubuet lé ureuëng-ureuëng sigohlom tanyoe, maka tanyoe juga akan dudoe akan menjadi bahagian daripada ureuëng biasa-biasa mantong. Karena lam udeb tanyoe hana talakukan hal yang luar biasa. Jadi Imam Bishri pakon menjadi sosok yang luar biasa. Thon 3 Hijriah geuudeb, uroe nyoe 1447 Hijriah mantong dibicarakan, mantong diceritakan. Karena lam udeb gobnyan geulakukan hal yang luar biasa. Imam Sarri As-Sakati pakon mantong dibicarakan, karena lam udeb gobnyan berbicara tentang, gobnyan melakukan hal-hal yang luar biasa. Ha. Jadi, i prinsip jih, i tetap lagée nyan. Meusé tanyoe hana tatem beban-beban that. Ha, gée na droe ju, gée gob ju. Ya, insya Allah nyoe akan jeuet gée gob cit. Menjadi ureuëng yang biasa. Soe yang menjadi ureuëng luar biasa? Yang mau menahan beban melakukan hal-hal yang luar biasa. Nah. Nyoe taudeb biasa-biasa mantong, dudoe jeuet biasa-biasa. Meusé tanyoe mengikuti meusé kebiasaan ureuëng-ureuëng pendahulu-pendahulu tanyoe, ureuëng-ureuëng yang berada di lingkaran tanyoe. Jejak udeb, hai meusé sekedar watée ubeuet, hai jak sikula. Mulai sikula TK, tamat TK jak sikula SD, tamat SD tamong SMP. Nyoe na jak u dayah beuet-beuet siat. Oh lian. Ka lheueh na ileumèe bacut, ikuti ju lagèe gob, igob kiban, hai lheueh nyan meukawen, man lheueh meukawen, hai lheueh meukawen, mita-mita raseuki, mita raseuki keu droe, mita raseuki keu aneuk, mita raseuki keu peurumoh. Ha. Ya kan? Beungoh-beungoh beudôh. Hai jak keureuja, mita raseuki. Ha, seupôt teuk woe. Trok u rumoh, seupôt manoe-manoe siat. Ha, óh lheueh nyan na teubiet bak keudè kupi, teubiet keudè kupi, jép kupi saboh, duek-duek na bak keudè kupi, poh 10, poh 11, woe. Jak éh, tinggai beungoh beudôh éh. Ha, lagèe nyan lom. Ha. Hai keu meunan umumnya ureueng kan lagèe nyan. Watèe ban rayeuk, hai mita raseuki bacut jak na ngon meukawen, lheueh meukawen, mita raseuki. Jak na ngon tahidupkan keuluwarga, rayeuk aneuk, hai mita raseuki jak na ngon tameukawen aneuk. Kon taneuk peugah salah nyoe. Tapi nyang takeuneuk peugah, meuseu geutanyoe hana berjuang lebih lam udép untuk melakukan hal-hal yang luar biasa, maka tanyoe akan menjadi bahagian dari ureueng nyang biasa-biasa saja. Ya, lagèe nyan. Hai dudoe. Meuninggai teuh, oke, meuninggai, hai dudoe, meuninggai, oke, meuninggai gob pih. Meusakét mantong ka ituwoe lé ureueng, kalau meuninggai teuh. Tiep peugah pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tengok bangai juga. Hai, soe meuninggai? Teungku pulan jih. Oh, mantong ah, lôn pikir ka trép ka meuninggai. Nyan ban tu. Padahai na tu mantong. Tapi, ipikir ka hana teulé. Hingga tiep peugah pengumuman meuninggai tanyoe meulasah. Ya, baru tengok, oh, na mantong, pikir hana geulé. Hai, memang konsekuensi jih lagèe nyan. Ha, jadi memang konsekuensi jih lagèe nyan. Ibrahim bin Adham. Meunyoe gobnyan geuikuti jejak kultur keuluwarga geuh. Ya kan? Hanjeuet Ibrahim bin Adham nyoe dudoe menjadi sosok yang luar biasa lam udép. Hai paléng masa nyan sagai meunyoe na hayeue geuh bacut lam pandangan kehidupan ureueng. Lian, ilupakan ju. Hai Imam Ibrahim bin Adham kan aneuk sultan. Ha, aneuk sultan. Ibrahim bin Adham. Aneuk sidroe sultan di daerah Afghanistan. Hai aneuk sultan tinggai lam istana. Hai paléng-paléng meuninggai ayah geuh. Hai dudoe gantoe gobnyan paléng-paléng keu sultan. Maté ka meugantoe, meuninggai ayah geuh, geuduek gobnyan keu sultan. Ureueng ka tuwoe keu ayah gobnyan, nyan tinggai gobnyan sabab gobnyan tinggai sultan. Hai dudoe meuninggai gobnyan, igantoe lé keuturonan gobnyan. Dudoe gobnyan menjadi lupakan cit. Hana teupeu pih, ka abéh. Hai, hayeue-hayeue di bacut, hai jeuet keu sultan. Tetapi kan persoalan jih, tanpa kemuliaan akhirat, tanpa kemuliaan akhirat, tanpa talakukan sesuatu yang berharga untuk akhirat, hana yang bisa diharapkan menjadi kemuliaan yang hakiki. Kemuliaan gara-gara jabatan. Maté na jabatan sagai. Nyoe hana teupeu pih. Kemuliaan meuseu gara-gara péng. Maté na péng sagai. Ban hana péng teuh lé, langsung ju hana lé bak ureueng. Nah, jadi Imam Ibrahim bin Adham geulakukan hal yang luar biasa lam udép. Watèe Imam Ibrahim bin Adham nyoe geureumpok hidayah dari Allah, geuteubiet dari istana ayah geuh untuk geuudép seubatang kara, geumeuranto, malah dalam peurantauan Ibrahim bin Adham nyoe, gobnyan hana ciri meubacut pun bahwa gobnyan nyoe, Imam Ibrahim bin Adham nyoe adalah aneuk sidroe sultan. Sehingga dalam perjalanan gobnyan, ireumpok lé sahabat-sahabat geuh, ireumpok lé ngon-ngon geuh. Hari-hari Imam Ibrahim bin Adham nyoe leubeh le geupajoh tanoh. Na baluem geuh Ibrahim bin Adham. Duek peuriksa lé ureueng, peue baluem nyang geumé-mé sabe Ibrahim bin Adham. Buka teuk rupanya lam baluem geuh tanoh. Duek tanyong, "Ai, keupeue neuh mé-mé tanoh hôi neujak?" Peugah lé Ibrahim bin Adham, "Nyoe kheueh makanan lôn seumeunjak 40 uroe nyang ka u likot." Jadi, meunyoe deuk geuh, pajoh tanoh uroe. Jadi, karena geutem teubiet dari zona nyaman untuk melakukan sesuatu yang luar biasa, dudoe dalam udép Imam Ibrahim bin Adham nyoe memperoleh prestasi yang luar biasa. Ha, karena geutem peubuet hal yang luar biasa. Meunyoe geutem hana tem, hai jeuet keu ureueng biasa jih lom. Ha, jeuet keu ureueng biasa. Ha. Dudoe hana teupeu pih. Dudoe, ha, abéh udeb peureséh lagée abéh éh lam uroe tarék. Lheueh abéh, ka keuh abéh na. Tanpa tersisa sedikit pun. Nah, maka jih sangat bahagia, bukan, sangat berbahaya bagi tanyoe nyang hana siap menghadapi tantangan udeb, tantangan kehidupan. Apalagi meuseu tanyoe, meuseu contoh tanyoe ureueng dayah. Neukalon, ureueng, setelah menempuh jalan udeb nyang laén, dudoe tuwoe bahwa meuseu tanyoe pernah tabeuet 7 thon, pernah tabeuet 10 thon. Bék ilée taneuk peugah laén, kadang-kadang cit barô bék geubi péng lé Allah, ka meuwét-wét keu keupiah hana lé. Ija krong tiantom keunong lé, si ka ngeuluweue. Padahai barô bék geubi péng lé Allah. Hana siap menghadapi tantangan kehidupan. Dudoe ka tuwoe teuh, hana teuingat lé bahwa tanyoe ureueng nyang pernah menempuh jalan nyang neupersiapkan keumuliaan lé Allah untuk dunia dan akhirat, yaitu menempuh jalan menjadi warasatul anbiya, penerus perjuangan Nabi, menghidupkan agama. Ngon peue? Menghidupkan agama dengan ilmu pengetahuan. Tapi dudoe karena tanyoe hana siap, ha, dudoe tanyoe kehilangan jati diri. Dudoe tanyoe kehilangan nilai yang paling berharga dalam kehidupan tanyoe. Ka tapiléh dudoe peue laén nyang bisa jadi bak ureueng awam ata nyan berharga, tetapi lam pandangan Allah ata nyan hana begitu berharga. Ya, lagée nyan. Jadi prinsip gohlom sép kuat. Prinsip gohlom sép keu. Ka. Jadi, meunyoe tabaca, ha, meusti taneuk baca nyang kisah-kisah ureueng awai. Ha, tabaca kitab Tabaqatul Auliya, tabaca kitab, ha, peue kheun, Karamatul Auliya, kisah-kisah karamat-karamat para wali. Ingat dudoe takalon teuk, tapahami teuk rupanya ureueng menjadi waliullah nyoe, ureueng menjadi hamba nyang saleh, nyang dekat dengan Allah nyoe, rupanya kon teura geuéh, kon teura geumé-mé. Kon tiba-tiba teungoh geuhidup, teungoh geuudeb dalam keadaan normal, tiba-tiba gobnyan menjadi meudeh laju, kon. Rupanya ureueng nyoe adalah ureueng nyang tempuh sebuah perjalanan yang luar biasa, yang ureueng nyoe berani keluar dari adat kebiasaan ureueng-ureueng biasa. Ha, di antara jih nyang keuh Imam Bishri Al-Hafi ngon Imam Sari As-Sakati. Ya, meunan. Ka. Jadi, simpulan jih, Imam Bishri As-Sakati, meunyoe taneuk teuladani gobnyan, gobnyan hana geucok pemberian dari sidroe ureueng pun keucuali tok dari Imam Sari As-Sakati. Nyan pun geucok pemberian nyan sama dengan geubantu Imam Sari As-Sakati untuk bahagia geuh. Karena Imam Sari As-Sakati nyoe karakter gobnyan, meunyoe teubiet harta dari jaroe geuh, inan keuh hidup kebahagiaan gobnyan. Meunyoe dari ureueng laén hana. Wa innama azuman nakir fis su'ali wa ta'akkadal amru bit ta'affuf lihadza. Dan hanya saja besarlah nakir, besarlah pengingkaran, fis su'al, pada meminta, wa ta'akkadal amru bit ta'affuf, dan kuatlah perkara dengan ta'affuf, lihadza, itu karena ini. Nah, jadi pakon ureueng-ureueng sufi nyoe, para muttaqun nyoe, ureueng nyoe begitu menghindar meminta. Pakon ureueng-ureueng saleh nyoe geuhindari that gobnyan gak meulakée-lakée. Geukuatkan peukara ta'affuf, peukara iffah. Geutheun droe geuh. Beutôi-beutôi han geumeulakée. Cukôp geuhindari, keucuali ka darurat that-that. Pakon? Lihadza, karena peukara nyoe keuh. Peukara peue? Peukara nyang watée geutanyoe meulakée bak gob, watée ibi, han ék tapastikan peue Beutôi-beutôi tulus ikhlas watée ibi geutanyoe, atau karena na peukara nyang laén. Hai di antara peukara nyang laén, peue karena malée geutanyoe, peue karena hana mangat geutanyoe, malée ngon gob, hana mangat ngon gob, atau kon. Ibi, teutapi jih neuk peuleumah cah keudroe. Ibi, ineuk mita keumeugahan keudroe. Ibi, supaya jak ibicarakan lé ureuëng bahwa gobnyan adalah ureuëng dermawan. Jadi, pemberian nyan berasal dari niat-niat yang salah. Sehingga meunyoe tanyoe tateurimong ata nyan, sama dengan tanyoe membantu ureuëng berbuat salah. Sehingga meunyoe ureuëng-ureuëng sufi, lagée sebagaimana nyang ka lheueh tabri likot, kan watée na sidroe ureuëng ibi sesuatu geutanyoe walaupun tanpa talakée, nyan termasuk hal nyang payah tapareksa pakon ibi. Peue alasan. Ha, sehingga geu likot ideh. Geubaih di likot. Soe ideh ilée Imam Hasan Basri, kan na ureuëng jak jok. Ha, padahai syara gohlom. Jak jok sesuatu, han geuteurimong. Geuyue pulang. Pakon geuyue pulang? Hai lôn kuyue peukon hana kuteurimong dari gobnyan, kon karena hana lôn mé eu gobnyan, karena lôn sayang gobnyan. Meunyoe sayang pakon hana lôn teurimong? Meunoe. Meuseu lôn teurimong, nyan ijih peureulée teuh lôn teurimong ineuk peugah-peugah bak ureuëng keudroe. Ha, ineuk meuriah-riah keudroe. Meunyoe lôn teurimong peumberian jih, nyan akhirat ih rugoe, i donya ih rugoe. Rugoe donya gadôh harta, rugoe akhirat karena ria nyoe akan na balasan nyang hana gét uroe akhirat. Meuseu ka tateurimong, kan ka ria? Ma ria nyan peukara mazmum, peukara mazmum bukon, tercela bukon, tercela. Oh, lheueh nyan i donya rugoe, harta habéh. Adak meuhana ijok keu lôn, na tinggai péng sajan i meu 10 ribée teuk, mangkai ijok keu lôn 10 ribée, ngon kayu harta. Maka leubeh lôn piléh han lôn teurimong. Nah, jadi, ureuëng nyoe meulakée sangat geuhindari dan leubeh geupiléh jalan ta'affuf, jalan iffah. Beutheun, iffah nyoe makna jih kan, iffah nyoe menjaga kehormatan diri dengan tidak meminta-minta. Jaga kehormatan hana meulakée-lakée. Sehingga ureuëng laén kadang-kadang watée ieu gobnyan hana geulakée-lakée, hana gak meulakée-lakée, hana gak peugah-peugah hai bak gob, hana gak meungadu-ngadu nasib bak gob, ipike lé ureuëng gobnyan ureuëng kaya that. Persis lagée ahlu sufah jameun. Ahlu sufah karena geuduek inan keudroe geuh. Ha, gak peungon-peungon Nabi, gak deungoe-deungoe keudroe geuh peue nyang geupeugah lé Nabi, sehingga ureuëng laén pike nyang peureté ahlu sufah nyan ureuëng-ureuëng kaya, padahai ureuëng-ureuëng putôh pruet dum, ureuëng-ureuëng deuk dum. Hingga geuabadikan lam Al-Quran. Yahsabuhumul aghnia. Disangka oleh mereka, manusia, bahwa mereka ahlu sufah itu aghnia, adalah ureuëng-ureuëng kaya. Pakon sampai disangka ureuëng kaya? Yahsabuhumul aghnia minat ta'affuf. Padahai kon ureuëng kaya, tapi ureuëng ta'affuf, ureuëng nyang iffah, geupeulihara diri dari meminta-minta dan mengadu nasib bak ureuëng laén. Sehingga hana peugah-peugah masalah kan. Sehingga nyoe ieu lé gob ipike ureuëng seunang that. Hana galakée-lakée bak gob. Sehingga ieu lé gob ipike ureuëng kaya, ureuëng kaya that. Malah kadang na ureuëng-ureuëng nyang lakée mutang bak nyan. Ipike jai that péng. Padahai kon, kon jai. Hana gak meulakée cit. Hana gak lakée-lakée bak ureuëng laén. Ya, meunan. Jadi, geukuatkan perkara dengan ta'affuf dan geuingkar that pada soal, pada meminta. Pakon meunan? Li'annal adza innama yahillu bidaruratin. Karena bahwa sungguh adza, tersakiti ureuëng tameulakée, hanya saja haleue ianya menyakiti dengan sebab darurah. Sebab menyakiti ureuëng laén nyan tidak dibolehkan kecuali memang dalam kondisi darurat. Wa huwa ayyakuna sa'il musyrifan alal halak. Dan dianya kondisi darurat nyan itu bahwa adalah yang meminta itu musyrif, sedang menuju alal halaki, di ateueh kebinasaan. Walam yabqa lahu sabilun ilal khalas, dan tidak tersisa baginya oleh jalan kepada lepas. Kiban kondisi darurat? Kondisi sidroe ureuëng nyang meulakée, gobnyan teungoh berhadapan dengan kehancuran dan kebinasaan. Sementara hana jalan laén untuk geupeuglah droe geuh. Deuk karab maté geuh. Tapi hana jalan laén untuk geupeuglah droe geuh keucuali payah geulakée bak ureuëng. Walam yajid man yu'tihi min ghairi kirahatin wa adza, dan tidak mendapati ia akan siman yang memberi ia akannya daripada ketiadaan benci dan tersakiti. Tajak preh beujok lé ureuëng tulus, ikhlaih, han teupeue jok, ipike tanyoe na. Meunyoe tajak preh beuna ureuëng jok nyang beubeutôi-beutôi ikhlaih, hana kirahah, hana tersakiti. Meunyoe tajak preh beuna ureuëng nyang watée talakée bak gobnyan, gobnyan hana menjadi beuban, hana ureuëng lagée nyan. Ya, nyang na si ureuëng na harta geuh, tapi gobnyan payah talakée. Meunyoe hana geubi nyoe dari gobnyan, nyoe rumpok maté deuk teubrat, rumpok maté deuk teubrat that ka deuk. Nyang ka keuh hana jalan laén untuk peuseulamat jiwa keucuali deungon talakée bak gobnyan. Nyan lagée kondisi lagée nyan, fayubahu lahu dzalika, maka dibolehkan baginya oleh demikian. Nyan jeuet jak meulakée bak ureuëng nyan. Hai, walaupun geujok nyang teupaksa-teupaksa bacut, nyan ka geuhom ju ilée. Ka dibolehkan. Kama yubahu lahu aklu lahmil khinzir. Sebagaimana barang dibolehkan baginya seorang akan memakan lahmil khinzir, asoe bui, wa akli lahmil maitah, dan memakan daging bangkai. Geubolehkan pajoh bangké. Pakon geubolehkan? Karena kondisi jih darurat. Ha. Meunyoe tanpa darurat han jeuet. Hana brat that hajat, tabeudôh talakée, beuban gob, nyan han jeuet. Atau na ureuëng laén nyang jeuet talakée bak gobnyan. Ya, gobnyan han beuban geuh, sabab galak droe geuh. Sabab karakter droe geuh memang galak geubantu-bantu ureuëng laén, malah bahagia geuh watée geubantu gob. Nyan han jeuet talakée bak ureuëng nyang tersakiti, nyang menjadi beuban nyang tameulakée jih. Nah, jadi meunyoe hana pilihan laén, baru jeuet jak lakée bak ureuëng nyan. Fakanal imtina tariqul wara'in, maka adalah imtina, menahan diri, itu tariqul wara'in, itu jalan segala ureuëng-ureuëng wara'. Peutheun droe hana meulakée, nyan adalah jalan ureuëng wara'. Hai, teutapi meunyoe tak meulakée, meunyoe kondisi jih ka darurat ka jeuet, teutapi meunyoe ureuëng wara' teutap geupeutheun droe geuh untuk han geumeulakée. Nyang keu jih Abu Hurairah hai rumpok meutot-tot deuk geuh di Masjid Nabawi, sampai rubah lam masjid, ipike lé ureuëng tamong jén, ipike lé ureuëng sakét geuh. Teungoh geuduek meutot-tot, meutot-tot, buam rubah geuh. Sehingga meuhudom ureuëng laén nyang bak Abu Hurairah, jak kalon. Peue sakét keu Abu Hurairah? Ka meutot-tot, meutot-tot, meutot-tot rubah geuh. Pareksa, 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 watée ipeuleueh-peuleueh lé ureuëng, nyang igusok-gusok lé ureuëng, ibuka bajée-bajée. Watée ibuka bajée, bah ieu ka neubatée meuikat bak pruet geuh. Peue jeuet nyoe Abu Hurairah geuikat batée bak pruet? Pareksa, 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 pareksa lé ureuëng. Rupanya, watée pareksa-pareksa nyan han ék beutheun lé Abu Hurairah, roh geukhém. Pakon geukhém? Karena ureuëng ka ipike Abu Hurairah nyoe sakét, padahai kon sakét, deuk. Hana pat peutheun lé, karena ka brat that deuk, ka meutot-tot nyoe deuk, sampai rubah geuh. Pakon geupiléh meunan? Geupiléh jalan ureuëng wara'. Pakon geupiléh jalan ureuëng wara'? Karena meunyoe geumeulakée, nyan inan na potensi keu ureuëng jih tersakiti dan menjadi beban. Sehingga ureuëng nyoe, beutôi-beutôi ureuëng nyoe hana ingin menjadi beban bagi ureuëng laén. Karena meunyoe beban ureuëng laén, teukeudi ibi harta, ibi nyan han sép keutulusan, han ikhlaih. Sehingga ureuëng nyan han siap geuteurimong pemberian ureuëng nyang kon beutôi-beutôi watée ibi beurangkat dari keutulusan, beurangkat dari keikhlasan. Sehingga geupiléh geutheun droe. Wa min arbabil qulub man kana wathiqan bi basiratihi fil ittila' ala qara'inil ahwal. Maka sebahagian daripada arbabil qulub, sahib-sahib hati, itu siman yang ada ia, itu percaya dengan basirahnya pada ittila', pada mengetahui, ala qara'inil ahwal, di atas segala karinah-karinah keadaan. Nah, ureuëng nyang teubuka mata até adalah ureuëng nyang berpegang pada kheun até geuh. Watée geukalon sidroe ureuëng nyoe meunyoe geumeulakée bak gobnyan, peue beutôi-beutôi tulus ikhlaih ibi atau han. Nyan geupeurasa ngon até. Rasa nyang iteumukan lé até nyoe kheueh menjadi pegangan bagi gobnyan sehingga geupeujadeh lakée atau geupeujadeh hana lakée. Meunyoe tateukeudi roh geumeulakée, pegangan ureuëng nyan adalah peue nyang iteumukan lé peurasaan dan até geuh, ureuëng nyoe ikhlaih ibi peue han. Sehingga meunyoe ikhlaih geuteurimong, meunyoe hana ikhlaih han geuteurimong. Berpegang pada kata hati. Geumumat bak kheun até. Fakanu ya'khuduna min ba'din nas dunal ba'di. Maka adalah mereka mengambil oleh mereka dari sebahagian manusia ketiadaan sebahagian. Sehingga han bak mandum ureuëng geuteurimong, walaupun han bak mandum ureuëng geutulak. Geuteurimong dari sebahagian ureuëng, tapi geutulak dari sebahagian ureuëng. Nyang geuteurimong pakon geuteurimong, sabab kheun até geuh tulus geuh. Nyang geutulak pakon geutulak, sabab kheun até geuh hana tulus. Ha, menjadi beban dan tersakiti gobnyan, sehingga han geuteurimong. Wa minhum man kana la ya'khudhu illa min asdiqaih. Dan sebahagian daripada mereka itu sufi, muttaqun, itu siman yang ada ia tidak mengambil ia kecuali daripada asdiqanya. Sehingga lam tradisi ureuëng-ureuëng awai nyoe, na sebahagian ureuëng nyang han geuteurimong kecuali min asdiqa. Kecuali dari sahabat-sahabat dekat geuh. Han geuteurimong dari sembarangan, kecuali dari ngon-ngon geuh, dari sahabat-sahabat geuh. Wa minhum man kana ya'khudhu mimman yu'ti ba'dan wa yaruddu ba'dan. Dan sebahagian daripada mereka itu, itu siman yang ada ia mengambil ia daripada barang-barang yang diberikan akannya barang akan sebahagian, wa yaruddu ba'dan, dan mengembalikan ia akan sebahagian. Dalam tradisi ureuëng awai, na nyang meunoe, watée ijok sesuatu lé gob, hana geucok mandum, hana geutulak mandum. Geuteurimong sebahagian, geukeumbalikan sebahagian. Ladôm geucok, ladôm geutulak, hana geucok mandum. Itu contoh meunoe. I geutanyoe iteupeue lé ureuëng, kondisi geutanyoe deuk. Kondisi geutanyoe teungoh deuk. Hana lheueh mubu beungoh bilom. Ijok péng lé ureuëng, bah isuk péng 500 ribée ijok. Hai ijok 500 ribée. Ka. Pertama, meunyoe ureuëng nyang bi nyoe, ibi gara-gara tanyoe teungoh deuk. Meusti gara-gara nyan. Ibi meusti umpama gara-gara tanyoe teungoh deuk. Untuk peuubat deuk nyoe, untuk peupuléh deuk nyoe padum peureulée péng? Hai keu inoe dan keu eunteuk tamah lom na mi eunteuk ditaboh, hai 100 ribée ka seb. Ya kan? Keubutuhan tanyoe 100 ribée. Berarti 400 ribée nyoe, nyoe leubeh dari kadar keubutuhan. Ka. Meunyoe ureuëng nyang bi jih, iteupeue lagée nyan bahwa keubutuhan tanyoe 100 ribée sagai. Cuman ijok si 500 ribée, 400 ribée teuk nyan itamah tulus jih, nyan jeuet tateurimong. Tetapi meunyoe andai kata ipike, meunyoe andai kata ipike lé ureuëng bi nyan tanyoe ma 500 ribée nyan peureulée. Andai kata iteupeue tanyoe nyang peureulée hanya 100 ribée, maka hai bi 500 ribée, 100 ribée bi. Nyan 400 ribée nyan, nyan berarti payah pulang. Hanya tradisi ureuëng awai. Jeuet tamumat lé geutanyoe, jeuet taamaikan lé geutanyoe, jeuet. Hai jeuet hana, tapi meunyoe tradisi ureuëng awai lagée nyan. Ha, kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil kibash wasaman wal iqti. Sebagaimana barang yang neupeubuet oleh Rasulullah. Ureuëng nyan mengikuti jejak yang neupeubuet lé Nabi. Sebagaimana geusebutkan lam hadis likot tentang kibash, saman, dan iqti. Na ureuëng nyang jok hadiah keu Nabi. Imé kibah, saman, imé iqti. Ka imé lam, peue kheun, lam taba imé. Ha, imé keju, imé saman, imé kibah. Neucok tabak, neupeugésé, neuteurimong saman dan keju, neupulang kibaih. Hana geutulak mandum, tapi juga hana geuteurimong mandum. Seubahagian geupulang, seubahagian geuteurimong. Man Nabi geupulang kibaih. Tinggai keju sagai. Insya Allah, meunyoe geutanyoe keju siap tapulang. Asai kibaih bèk pulang. Ya. Tapi Nabi han sesuai dengan kebutuhan. Dan geupertimbangkan masalah umeun-umeun ureueng nyang bi. Maka geuteurimong seubahagian, geutulak seubahagian. Wa kana hadza fima ya'tihim min ghairi su'alin. Dan adalah ini, itu pada barang yang datang ianya barang akan mereka itu, min ghairi su'alin, daripada ketiadaan meminta. Nyan akai ureueng nyan bunoe kheun, nyang geupeugah keunan, geuteurimong dari seubahagian ureueng, geutulak dari seubahagian. Atau na ureueng jok geuteurimong ladôm, geupulang ladôm. Nyan akai ureueng nyan meunan dalam konteks ureueng jak jok keudroe tanpa geulakèe. Kon ata geulakèe, memang jak jok keudroe, tapi han sit geuteurimong mandum. Han sit geuteurimong dari mandum ureueng. Fa inna dzalika la yakunu illa an raghbatin. Maka bahwa sungguh demikian, tidak ada ia kecuali daripada kegemaran. Hai ureueng jak jok keudroe hana talakèe. Nyan cit brat that laju keuyakinan tanyoe, hai karena jak jok keudroe. Cit karena galak droe jak jok keu geutanyoe. Tapi han sit geuteurimong mandum, han sit geuteurimong sembarangan dari mandum ureueng. Walakin qad takunu raghbatuhu tam'an fi jahin au talabin lirriya was sum'ah. Dan tetapi, kadang-kadang adalah kegemarannya itu tamak fi jahin, pada jah, atau talabin lirriya, atau menuntut bagi riya was sum'ah, dan sum'ah. Tapi han sit geuteurimong mandum. Han sit geuteurimong dari mandum ureueng. Pakon? Karena walaupun galak droe jak jok keu geutanyoe, tapi kadang-kadang niat jih jak jok keu geutanyoe nyan meujampu deungon niat nyang salah. Jak jok keu geutanyoe jih talaban lirriya, keu meuria-ria keudroe jak deuh lé ureueng laén. Jak harab pujian bak ureueng laén, jak ipujoe lé gob, jak ipandang lé gob gobnyan ureueng dermawan that. Atau kon, ijih peureulèe keupada jah. Peureulèe keupada jah. Jak ipiléh ih. Toh, meunyoe gohlom teupiléh mantong ka agak bagi-bagi. Pulom meunyoe ka teupiléh teungoh, ipike meunan. Atau kon keu sum'ah, keu jak menjadi pembicaraan. Ladôm ureueng hana that yum harta. Siap geupeuhabéh péng, asai pujoe-pujoe lé gob. Sehingga meunyoe tameungon ngon ureueng model nyan, nyan teuh insya Allah asai siap dah beutôi bos. Nyoe bos, cit lagèe nyoe, nyan teuh insya Allah sejahtera. Ladôm ureueng kon na lagèe nyan. Ibi keu geutanyoe, memang ibi droe. Tetapi berangkat dari niat yang hana beutôi. Ya. Maka karena na meunoe keuh, fakanu yahtarizuna min dzalika. Maka adalah mereka itu memelihara oleh mereka daripada demikian. Ureueng nyoe trok bak tingkat geupeulihara droe dari ata nyan. Ibi dengan kegemaran ureueng nyang bi keu geuh nyan, tetapi sayang geuh keu ureueng bi karena niat geuh nyang salah, sehingga dudoe han geutem teurimong. Nyan ibi tanpa lakèe. Fa amma su'al, faqad imtana'u anhu ra'san. Maka adapun bermula jak meulakèe, faqad imtana'u, maka sungguh meunegah oleh mereka itu daripadanya meulakèe ra'san sama sekali. Adapun keu peukara jak meulakèe-lakèe, nyan si ureueng nyoe ureueng nyang beutôi-beutôi geutheun droe geuh han geutem lakèe sama sekali. Illa fi maudhi'aini, keucuali barô geutem meulakèe bak dua boh teumpat. Bak dua boh kondisi barô geutem meulakèe. Pat-pat nyang na geumeulakèe? Ahaduhuma ad-darurah. Salah satu keduanya karena kondisi jih darurah. Nyan, han geumeulakèe. Cit sama sekali han geumeulakèe, kecuali dua boh, na dua boh hal. Yang pertama, beutôi-beutôi teungoh kondisi darurah. Faqad sa'ala salasatun minal anbiya fi maudhi'id darurati. Maka sungguh pernah meminta oleh tiga daripada segala nabi pada tempat darurah. Meunyoe darurah, nyan na geumeulakée. Malah na lhée droe Nabi pernah geumeulakée lam kondisi darurah. Toh lhée droe Nabi nyan? Sulaiman, wa Musa, wa Khidir alaihimussalam. Yaitu Nabi Sulaiman, Nabi Musa, dan Nabi Khidir. Nyoe lhée droe Nabi nyoe pernah geumeulakée. Man bèk tapeugah nyoe lhée droe Nabi nyoe pernah geumeulakée, berarti tanyoe mengikuti jejak Nabi. Nabi pernah geumeulakée, berarti tanyoe pernah tameulakée. Payah tameulakée tanyoe jak saban Nabi. Maksud jih meunoe keuneuk peugah, lhée droe Nabi nyoe pernah geumeulakée lam kondisi darurah. Nabi Sulaiman, Nabi Musa, dan Nabi Khidir. Kisah Nabi Sulaiman, Nabi Musa ngon Nabi Khidir. Karena Nabi Musa, nyoe kisah Nabi Musa ngon Nabi Khidir kan ata lam surat Kahfi. Kan pernah geulakée makanan. Man han ibi tangai. Geulakée, geulakée na, han ibi. Hai dudoe nyang geukritik lé Nabi Khidir. Hai dudoe kan meurumpok rumoh rhot, hai rumoh ka singét. Geujak peudong. Hai geujak peugöt lom. Hai kan geukritik lé Nabi Khidir kan lam surat Kahfi. Jadi, nyang keuneuk peugah peue, lhée droe Nabi nyoe pernah geumeulakée. Tapi lam kondisi darurah. Wala syakka fi annahum ma sa'alu illa man alamu annahu yarghabu fi i'taihim. Dan tiada keraguan pada bahwa sungguh mereka tidak meminta oleh mereka kecuali akan si man yang mengetahui oleh mereka bahwa sungguhnya man itu gemar ia fi i'taihim, pada memberi mereka itu. Jadi, nyan kisah lhée droe Nabi nyang meulakée. Pernah geumeulakée dalam kondisi darurat dan geumeulakée bak ureuëng nyang geuyakini ibi. Hai, walaupun hana ibi, tapi yakin geuh meusti jih geutem bi pemberian. Meusti tameulakée. Meusti kon karena terpaksa, kon karena tertekan. Wasani, yang kedua. Nyoe payah tabaca yang kedua, jak na solusi bacut geutanyoe. Geutanyoe nyang kuat-kuat meulakée. Wasani, as-su'al min asdiqa wal ikhwan. Barô geumeulakée ureuëng nyan daripada asdiqa dan ikhwan. Bak asdiqa geuh, bak sahabat-sahabat geuh, bak ikhwan-ikhwan, ureuëng-ureuëng nyang udeb seperjuangan, ya ureuëng-ureuëng udeb bersama. Nyang bak ureuëng nyan, nyang geumeulakée. Hai dak geutanyoe ka lagée nyan cit, hai tameulakée bak gob, hai bi. Ya, tapi keudroe-droe. Bèk cit geutanyoe watée na ngon kuat that ka meulakée kah, lagée hana ka ék beuet malam puasa. Ya, bèk cit meunan, meunyoe dari asdiqa jeuet. Ya, meunyoe dari asdiqa jeuet. Asdiqa dari ikhwan. Faqad kanu ya'khuduna ma lahum bighairi su'al. Maka kadang-kadang adalah mereka mengambil oleh mereka akan harta mereka itu asdiqa dan ikhwan bighairi su'al wasti'dzan, dengan tanpa meminta dan lakée idin. Malah meunyoe sabe keudroe-droe teuh kadang-kadang na tacok harta gob tanpa talakée dan tanpa talakée idin. Ipeuduek rukok inan, tika biasa aju, sap suyueng jaroe, tarek sibak, biasa. Hanya ka biasa, asdiqa hana upu jih. Ya, tapi bèk rukok gob sabe, di beuna tanyoe tiga ge di ateueh meja. Bèk geutanyoe rukok droe teungoh tang tasuet, rukok gob cram-crum, jaroe meulingke-lingke meunan. Keunong glah kupi habéh meuruwah-ruwah kupi-kupi gob. Tapi maksud jih keuneuk peugah meunoe, meunyoe dari asdiqa dan ikhwan, tanyoe nyang ka udeb bersama, tanyoe nyang ka udeb bersama, ka leubeh-leubeh kureueng lah meunyoe kheun lam bahasa Aceh, nyan na pertimbangan laén untuk tameulakée. Malah meunyoe sabe asdiqa dan ikhwan, kadang-kadang cit tanyoe ka terbiasa, sabe keudroe-droe teuh, ka terbiasa untuk tacok harta gob tanpa tajak peugah ilée leubeh awai atau tanpa tajak meulakée. Ham teuh tak manoe, tan sabe ngon-ngon tak manoe. Man ubat igoe BO nyan ka hana payah ilée tak seutôt ureuëng ilée, hana teuneuk manoe teuh. Ka hana payah tak seutôt ureuëng, tapakèk ju lé. Nyan berarti tanyoe ka asdiqa wal ikhwan, ka terbiasa, tanyoe ka udeb secara bersama. Li'anna arbabal qulub alamu annal matluba ridal qalbi la nutqal lisan. Karena bahwa sungguh arbabil qulub, karena bahwa sungguh sahib-sahib hati, Ureuëng-ureuëng nyang na mata até, nyang berpikir jernih, alimu, mengetahui oleh mereka itu bahwa sungguh yang dibutuhkan itu ridha hati, bukan ucapan lidah. Sabab meunoe, geutanyoe sika maklum bak geutanyoe. Geutanyoe kan meunyoe terkait dengan ata gob nyang paléng penting bu. Nyang paléng penting kan até beuikhlas bi. Keu hana, ya kan? Hana that pu penting nutqul lisan, hana that penting beudiucapkan ngon lidah. Sehingga dak tapakèk ilèe nyoe adak hana talakèe bi-bi. Nyang na meunyoe tajak lakèe, keuneuk leubuet ideuet mantong. Meusti nyoe ka lumpah tupat saleh. Ya kan? Tateubiet dari kama, tateubiet dari kama nyang na silop geuh nyan. Lé hana silop. Meunyoe ka hanjeuet tacok-cok harta gob, tajak ateueh lam bilék gob teungoh-teungoh ni. Ha, kan? Teungoh-teungoh ni. Ai, tunggu, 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 tunggu. Pinjam silop talôn jak bak mon. Ya, salah di lakèe trom juga. Nyan maksudnya hana that seurumit nyan. Meuseu contoh i ureuëng teungeut nyan si hai tai teupeu wah si ngon teuh. Si ka tanyong keu ni meunyoe silop nyan siat. Nyan adak hana adat tanteuk tapeugah pi bi, meuhana tapeugah pi bi. Nyan mantong na pertimbangan nyang laén. Nah, tetapi ot nyang na pertimbangan, ot nyang na, peue kheun, na keyakinan até tanyoe bahwa ridha até. Meuseu taeu minyeuk wangi ibalot lam bajèe, itôb lom ngon ija kuto. Nyan bèk that takarat. Kecuali minyeuk wangi ka ipeuduek ateueh mari, meuseu contoh. Hai ka maklum yo. Hai minyeuk wangi, minyeuk wangi bloe meuceuregèn meudeh. Ha, memang pane na. Mai kadai igob keunan hadiah tu merek 212, meuseu contoh kan. Ha, atau Armani. Nyan kan biasa jih kan laén bak cara ipeuduek lam mari. Nyan berarti hanjeuet, nyan berarti karinah hal, berarti nyan hai bi. Tapi meunyoe ka ipeuduek inan, ha, nyan adak hana talakèe pi bi. Ha, nyan meunyoe bak asdika dan ikhwan. Jadi, karena tanyoe tapahami bahwa yang penting adalah até itulus ibi puhan. Kon semata-mata nutqul lisan. Kon semata-mata ucapan lidah. Wa kanu qad wathaqu bi ikhwanihim annahum kanu yafrahuna bi mubasatatihim. Dan adalah mereka sungguh percaya oleh mereka dengan ikhwan mereka, bahwa sungguh mereka itu ikhwan, adalah mereka itu bahagia ia dengan mubasatah mereka itu. Pakon hana butuh that kepada ucapan lidah meunyoe ngon ikhwan dan karabat? Karena meunoe, karena i geutanyoe ngon ikhwan teuh cit tayakin. Nyang ngon seubab ireumpok bi ata jih keu geutanyoe, nyan ti inan bahagia. Ha, inan iduek kebahagiaan ni. Fa idza kanu yas'alunal ikhwan inda syakkihim fi iqtidari ikhwanihim ala ma yuridu, wa illa fakanu yastaghnuna anis su'al. Maka ketika itu, fa idzan, maka ketika itu, kanu, adalah mereka itu, yas'alunal ikhwan, meminta oleh mereka akan ikhwan, inda syakkihim, ketika syak mereka itu, fi iqtidari ikhwanihim, pada kuasa ikhwan mereka itu, ala ma yuriduna, di ateueh barang yang dikehendaki oleh mereka akannya barang. Maka, meunyoe deungon ikhwan, nyan dalam tradisi ureuëng-ureuëng awai, nyan meunyoe ngon geuh, meunyoe ngon ikhwan geuh, nyan barô geulakée apabila ragu-ragu geuh nyoe peue na ngon geupenuhi atawa hana. Nyan barô geulakée. Ha. Wa illa, dan jika tidak, fakanu yastaghnuna anis su'al, dan jika tidak, maka adalah mereka itu menuntut kaya oleh mereka itu daripada meminta. Tapi meunyoe kira-kira nyoe bak ngon geuh hana peue tapeugah bak nyan nyoe. Tiang hana ngon geubi keu geutanyoe. Nyan ureuëng nyan leubeh geupiléh untuk hana geulakée. Pakon? Karena ureuëng nyang tanyoe ka sama-sama taudeb deungon kasih sayang. Pulom ureuëng nyan cit ureuëng bahagia meunyoe ék geubantu tanyoe, ban tajak peugah hai tanyoe, ban tajak peugah peukara tanyoe bak gobnyan, ngon geubantu hana, nyang na susah gobnyan. Nyang ka kheueh leubeh geupiléh untuk hana geulakée. Jadi, meunyoe deungon karabat dan ikhwan, atra nyang ka tayakini cit ridha, nyan boleh. Meunyoe ragu-ragu teuh, na ngon ipeunuhi atawa hana, nyan baru talakée. Na keumudahan bak droeneuh bacut, nyan baru talakée. Tapi meunyoe cit ka geuteupeue dan ka geuyakini ju nyoe adat tajak peugah nyoe gobnyan meudroe han ék geubleut, nyan leubeh geupiléh ureuëng nyoe untuk hana geujak meulakée. Keupeue? Bék susah ureuëng jih. Hai meunyoe ka talakée kan susah hai. Hai susah ngon teuh. Ya. Nyang masalah hana seuleusai cit. Hai tanyoe na keubutuhan. Man tajak peugah bak ureuëng hana tuho, hana meuho tunong barôh. Man lheueh tapeugah kan. Hai, ka lheueh paléng-paléng geukheun, "Uma sayang, man cara teuma." Hai ka abéh lé nyan. Geubantu si hana. Masalah bak sot idong nyang na sagai meutamah ureuëng susah. Ya tah droe susah tanyoe tok. Ngon gara-gara tapeugah bak ureuëng nyan, dudoe ureuëng-ureuëng nyoe jeuet keu susah. Maka meunan sikap ureuëng awai. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihil marji' wal ma'ab.